Dan katur win palang pintu. Buang banyak jadi tahu. Bocah kurus makan kedangdang. Kalau boleh jurus, saurangi dong. Emangnya ada perombongan pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di kampung sini. Emang abang gak tahu ini hari ayah punya juragan lagi ada acara? Waduh, jadi abang pagi-pagi begini punya juragan lagi ada acara, Bang? Emang juragan gua lagi ada acara yang namanya Bang Ahmad Ghani yang orangnya gantengnya selebar awak. Wih. Ini dia. Jelas, Bang, kalau kata juragan gua bilang rumah gedongan tuh rumah cendane pagarnya kawat dikira besi. Maksudnya? Ayo nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Kalau masuk kampung sini kudu permisi. Jadi kalau masuk kampung sini kudu permisi. Kudu permisi. Abang jelas galak banget ini bulan-bulan keberkahan ya. Bulan Maulid Nabi Muhammad, kenapa abang galak banget? Gua galak wajar. Kenapa, Bang? Gua dibayar. Kalau begitu, Bang, sebelumnya maaf ayo, Bang. Ya. Kalau kedatangan ini Tuan Budi Bang Rian amaknya Babe ini beserta rombongannya datang dari Cibubur yang masjid apa, Bang? Fatul Gopur. Iya. Yang berkenan maupun kagak ngenakin di hati abang dan saudara-saudara semua ini. Maksud abang? Sebagai orang muslim ayah awali kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, emang jelas umpame orang tua omongannya keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksud? Ini Bang Rian sama Babe ini beserta rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Apa lu kata? Galak amat, Bang. Gua tanya siapa nama juragan lu? Bang Rian. Ah, Bang Rian. tukang koran. Buset, Bang. Lagi orang datang kang koran sembarangan lu. Yang mana? Bang Rian. Bang Rian. Iya. Bang Rian. Orangnya. Yang mana sih? Nih. Bang Rian matanya mana sih matanya? Kenapa, Bang? Kagak kelihatan. Bang Rian kalau makan buah kenari abang jangan telan ame biji-bijinya. Selak, Bang. Kalau Bang Rian udah naik, udah niat datang kemari, ayo jadi pengen tahu apa aja. Waduh, pantes abang mareh-mareh brek-brekan lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan datang kemari. Gimana gua mau tahu? Gua juga baru datang. Ya. Bang Rian maksud tujuan datang kemari kasih tahu kan? Udah. Lu mau ngapain kemari? Lu mau nyari kontrakan? Sembarangan lu, dia mau beli kontrakan, Bang. Bagaimana Bang Rian dia mau telan itu buah kenari kalau bijinya aja udah berduri-duri. Maksud apa? Kalau bukan lantaran yang Nabilah yang ada di kampung mari, kagak nantinya Bang Rian sama nyak babinya dibawa rombongan datang kemari. Wih. Lantaran siapa? Neng Nabilah. Lantaran Nabila. Bener. Lu bilangin nama juragan tuh. Kenapa, Bang? Yang namanya Nabila banyak. Nyak gua lagi berenang namanya Nabila. Ada berapa banyaknya? Ada 5. Bang, mau 5-5-nya? Saya tanya ini, saya tanya mau 5-5-nya? Enggak, satu aja. Nama lengkap. Azrul Nabila Kotrunada binti Ahmad. Tuh, siapa namanya? Panjang banget. Gua jadi ribet. Nabila, apa itu? Siapa? Neng Nabila. 4 nama jadi satu. Berarti anaknya ada 4. Neng Nabila. Benar. Yang orangnya cakep, dia pelan-pelan pintar ngaji. Ini ketukar deh. Anak juragan gua. Jelas banget. Ah, gua tanya juragan lu. Boleh abang tanya. Juragan. Ini hari pagi hari ada anak muda datang kemari katanya lantaran Neng Nabila. Bukannya Neng Nabila udah saya panjerin. Ya. Jangan sembarangan panjer-panjer. Lah kemarin 200. Kagak dapat. Itu mau panjer palang pintu ya? 300 deh. 300 loh. Berarti utang tepe saya masih. Emang mau ini Pak Haji nih punya mantu tahan lapar ke dia. Tahan lapar. Jarang-jarang ah Bang Haji punya mantu kayak Aliando. Wih. Aliando kan sayur. Mana lagi? Bang, cuma-cuma abang ke pasar Jumat beli lemak. sayang rusak. Maksud abang? Cumi-cumi Bang Rian udah niat datang kemari, tapi sayang Neng Nabila udah gua yang punya. Waduh. Nabila udah abang yang punya. Gua. Bang Rian nikahnya sama kawinnya sama siapa? Lu kawin sama janda belakang. Kalau Bang Rian mah kagak mau janda belakang. Ya. Yang mau dia no, bawanya no. Mau bawanya? Mana? Dan begitu lu. Ngapa emangnya? Kita mau beli bisik-bisik bang cinta yang masih banyak janda. Banyak. Masih banyak janda. Banyak. Ya, mau kali lagi saya tanya sama janda. Lu jangan cengar-cengar aja. Nggak mau. Bang, Oh, enggak. ada Bang Rian kok beli itu gua dan bagaimana Bang Rian coba-coba ke pasar Jumat emang beli lemari rusak daun pintu. Iya. Ambil kuncinya buru-buru Bang Rian yang bener. Maksudnya? Biar kata Neng Nabila di kampung mari udah ada yang punya. Kalau Bang Rian teman siapa yang bisa ngalang-ngalangin? Wah, jadi ini Bang Rian besengke dia. Bang Rian juga orang Betawi Cibubur, urusan perawan pantang gua diputar balik. Bang Rian datang kemari urusan perawan lu pantang mundur. Paling pantang. Kalau urusan nenek-nenek, Mana sih nenek-nenek? itu nenek-nenek. Banyak. Tuh dibela diri banyak kan. Ya udah pasti lah orang ditarik meletak, ditarik meletak. Apa lagi? Pagi kantung subuh teman layang-layang keputus benang lewat cikini. Maksud abang? Daripada Bang Rian datang dia nggak kesampean, mendingan lu angkat kaki dari sini. Bang Rian suruh angkat kaki. Angkat kaki. Bang, saya ngomong angkat kaki. Pulang. Balik. Kata abang syaratnya angkat kaki. Pulang. Bang Rian kemarin dia bawa rombongan, bawa besan, bawa apa segala semuanya lu kan Iya. pakai modal. Gua ongkosin 2000 naik odong-odong ono balik. Mendingan lu tidur di ajin rame-rame. Terus? Bang Rian nih pagi hari dia pakai baju udah kepalang basah masak nasi jadi bubur. Maksudnya? Dia kata di sini tempat banjir darah. Setapak Bang Rian kagak bakal mau mundur. Wih. Jangan diwewein lah. Musuh diwewein lagi. Ya ini Bang Rian berkeras. Dia udah agak mundur. Kalau mundur dia bakal tentang. Bagaimana jadi? Maju terus. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Waduh. Ini hari gua punya palang pintu kagak ngizin Bang Rian masuk kecuali penuhin syaratnya. Jadi kudu pakai syarat. Jangan kata dapetin perawat sini Bang. Jadi tukang cuci masak aja kudu pakai syarat. Apa syarat abang? Minimal lulusan D3. Wah berat. Apa yang dimaksud D3? Dilihat diraba di terawang. Itu mah bukan syarat konyong. Ya. Berarti Bang D3 ini Bang Rian dari Cibubur seberang S3. Oh S3 yang kuliah. Sayang setia selamanya bener. Wih. Sayang setia selamanya ngeliat janda begini matanya. Lain makanya itu mah bener Bang gitu. Enggak. Juragan lu baru kata S3. Nih Bang Gani kemarin baru S1 langsung pilek. Bang, jangan pada tawa. Lagi Sarini tawa mulu. Sarini mana Sarini? Lagi kan jamu. Bang, lain dulu lain sekarang orang tua cari menantu. Abang. Lu pasang kuping biar terang nih lu hadapin gua punya jawara satu persatu. Pegang. Biar gua yang maju. Lama-lama gua eros ini Emosi. Emosi. Mau udah ganti. Udah dulu. Pikiran. Hei! Bang Rian. Oi. Jangan pakai euy. Lu kata gua jamaah-jamaah. Lu bilangin sama Bang Rian biar tegas. Nah, memang. Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Eh lah, kok mantannya kayak gini nih? Mana? Itu mah perawan zaman dulu. Kayak dong. Iya, zaman pipenan masih muda. Tenang, Elvi Sukaisi. Cakep, bilang, tenang Elvi Sukaisi pas ketawa ada kontrakan kosong. Tahu aja lagi. Jangan ajar-ajar aja. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang kudu lihat kali Semanan. Kalau abang mau tahu yang namanya jaware, sedikit gua buka permainan. Ayo. Lu kata gua topengmu. Dia duduk di sini, gua kata kotak amplop. Ya. Kalau urusan duit tahu aja. Nah, Bang. Kenapa? Tuh. Oh, dari sono udah, dari sini belum. Ya. Tenang aja. Tuh. Kapan itunya? Tukar, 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 tukar. Udah impas. Tuh. Iya. Jangan pakai kunci. Ayo, berani. Biar lu goceng, lu goceng. Tenang, tenang, tenang. Kalau urusan nyawer, nih Bang Haji Gani jangan pakai diraguin lagi. Oh, nyawer. Barusan gue lihat lagi ngerogoh kantong. Pahanya gatel, garuk aja. Bang, berhubung gue saweran belum banyak, biar temen gue yang maju. Ya, bilang aja takut. Bukan gue takut, ayo. Nggak jadi. Iya, bukannya gue takut. Apa? Gue geli. Ya. Eh bang, bulan roh jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Kenapa mata gue? Salah. Mulut gua di mari. Ayam malu sama arwah bau pitung kalau kagak bisa ngaji sama main pukulan. Musrik. Musik. Tuh tuh. Jemur sana. Jangan hidupin. Kaki gue diinjek. Juara seger ya. Musrik. Apa senyum doang? Jadi bisa kudu tarian balet kan dia. Silat. Kan pantatnya yang goyang silat. Mana orang sampai jenggot? Baik bang, kalau gini kan bawal bisa dikali abang jual terpaksa ayah beli. Bintang sawan awan ayah itu beribu satu. Iya. Sampai banyak di kampung. Sini abang punya jagoan nih. Jawara. Tuan muda yang bakal ada satu persatu. Nih, tunjuk gigi. Lawan. Oh iya benar. Ya, ini mah gantungan kunci. Ubin bengkel. Ya, ubin bengkel. Kalau emang muka gua. Awas bang, gua pengen lalu. Bodoh lu jadi pengen masuk. Ya. Emang lu siapa yang kepengen masuk? Emang jalan-jalan mau lilin. Ah, Beli cabai keriting. maksudnya? Ini bang semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Penting. Apa digerakan gua? Jadi gerakan lu belum. Ya. Udah, amat, yang penting gua udah banyak. Ya. Eh lu kemari bawa rombongan banyak banget mau ngapain? Mau nganterin tuan raja gua. Mau nganterin tuan raja? Ya. Kemana? Duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Oh, permainan. Pelaminan. Lu nggak bisa ngomong pelaminan. Abang, gua nggak bisa ngomong pelaminan. Nih, itu bisa. Itu cuma contoh. Oh, jadi lu pengen nganterin tuan raja duduk ke bangku pelaminan? Ya, Eh lu bilang sama tuan raja. arti. Beli belum artinya. Eh beli buah jangan yang busuk. Ya, Gua kue nih buat menantu. artinya. Kalau emang kepengen masuk, robohin ini gua yang jadi palang pintu. Aduh, gua lupa lagi. Eh, Bang, anak monyet nyari kutu. Nyari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan kata rubuhin palang pintu. Buang, gua injek jadi tahu. Wih. Belum tahu ada bang. Sakti aja lu. Eh kain basah di atas besi. Ya. Kain cantik buat perempuan. Artinya, Gak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin, lu punya kemampuan. emang kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu alisman. Nih. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih lo bawa sedikit permainan. Waduh, maksudnya gua tanah ya ngomongnya. Jangan ting ting. Bentar dulu. Ngomong banyak, gerak dikit cukup. Bocah kurus makan kedangdang. Cakep. Aduh. Bocah kurus makan kedangdang. Kalau boleh jurus, saurani dong. Wih. Pakai segala sawer, udah lu buka jurus tuh. Cepet banget urusan duit. Coba buka jurus yang benar. Bilangin kalau ngelempar pas saya jangan meleng apa? Sawer, pe. Pakai baju jalur. Yang benar. Benar katanya. Sik. Nanti lu ntar gua potong-potong. Potong gocap. Lo gimana? Apa? Tuan Raja mau masuk jagoannya begini. Baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Artinya? Kalau emang jago berantem kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang begitu tuan. Pantun aja. Pantun, Lu mau pantun begitu begitu lu ngeluarin duit lagi. Emang begitu warna hitam-hitam. Apa? Yang baik bacot aja kita berantem. Cakep. Bang, biarin kalian yang begini urusan gua. Iya. Jadi abang dulu nih. Iya. Katen banget, minggir. Lu mau buka sama gua? Ya, Modelnya kayak garpu agar. sekarang lu. Ah. Mau ngapa? Mereka. Ayo, Ayo tega. Ini hari mau berkelahi dulu, pantun jadi berkelahi jadi. Ya. Bang, naik kereta jurusan Tangerang SSC Melik berkawan-kawan. Artinya. Biar kata nih cerita jalannya perang, mati mendelik masih gua lawan. Ayo. Ayo, dah. Ayo, dah. Ayo, ayo, ah, ah, ah. Nanti gua keseripan. Lagi asam urat jangan belaga-belagaan lawan. Oh ya, asam urat gua kambuh. Makanya ini helm taruh dulu. Helm ini. Harus biar gua aja. Lawan dah. Ayo, ini jagoan kecil-kecil. Awas, awas, awas. Sono. Lu mau ngapain muter mulu? Ntar, ayo main dulu ntar sawer. Wah. Wah. Apa? Lu kalau dorong. Aduh. Tangan ini 2000. Sabar, ini biar begini-begini udah balu. Ya. Udah masang kuda-kuda begini. Gimana? Makanya di kaki kali. Nah, bunyinya biar semangat ya. Bagian juga ini. Alhamdulillah. Bayar buat ngopi. Mana musuhnya? Kita pakai baju hitam gua. Mau kaget beneran. Gua pakai goblok. Golok. Tuh, dipanggil Boba Haji. Alim. Saling saling. Wih. Masuk air di telaga. Kita doain yang nyawer masuk surga. Barusan. Tar dulu. Barusan Hanif cium tangan dapat gocap. Cium tangan Boba Haji. Tuh, cium tangan Boba Haji. Kita doain yang barusan nyawer mudah-mudahan panjang umur. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Dimudahkan segala urusannya. Amin. Kita doain Bapak Haji semua yang ada di sini, Bang Rian yang ada di sini kita doain nyawer juga. Ya. Lanjut. Lawan, suruh lawan. Jangan nih, ntar gue aja nangis. Tuh. Babalu ini babalu mau jadi janda. Babalu. Oke, juragan lu mau ngapain kemari? Bang Rian, Ya. dia pengen duduk di pelaminan bagaikan raja dan putri dipajang sehari semalam. Bang Rian, emang bener Bang Rian mau duduk di pelaminan? Jelas. Lu ngomong apa ya? Ngomong. Baru mah iya emang betul grogi apa ya? Lagi ngapalin nama perempuan kali ya, ribet banget. Nggak tahu aja. Bang Rian, beneran Bang Rian mau duduk di pelaminan? Gua tanya dia begini-begini aja lagi. Kenapa gua jadi bebusa sendiri? Iya. Hah? Benar. Udah yakin mau duduk? Oh, tidak bisa. Ni hao si bu dao si dao hao si hao si lah. Bahasa apaan itu? Itu bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin lu gak enak banget artinya. Oh, nggak bisa. Lu mah enak dapat perawan. Gua ngap-ngapan di sini. Oh itu bahasa Mandarin. Iya, Di sini apa? biji gua pasang dadu pukul tong tong kayu cerai. Maksudnya? Ini ada dua jago. Mau dia ada boleh tepuk tangan biar ramai. Astagfirullahaladzim. Ntar dulu. Juragan, nih mumpung saya belum jatuh kan. Urusan mau diterusin jangan? Terusin. Juragan bilang terusin, amplopnya tambahin. Ebang kerukut kampung Seruni pohon buni di dalam goa. Paham. Aturan gua takut jadi berani. Lantaran dia calon bini gua. Bini gua itu. Ini lu. Tadi ngomong kata janda. Bisa, mana tadi? Gua juga bisa nih. Sini Pak, nih. Mampus. Terusin hari. Baik kalau begitu. Situ lagi. Boleh asin. Pakai enak banget mukanya. Dua. Ngapa? Yang bendera pelangi ini pelakunya. Rumah lagi nungguin. Lagi mau nungguin sawer mana lagi? Tenang aja bang. Kita berbagi pahala, berbagi keberkahan. Kenapa bang? Yang barusan nyawer itu duitnya bakalan saya sumbangin. Oh ke masjid. Ke anak bini gua. Wes. Ini dia kalau berani tangan gua dipegangin. Tahu banget yang bening-bening yang begini kalau tarik tuh. Begini gua tarik gua balikin kulitnya ngikut gitu. Orang deket. Gila banget. Enggak apa-apa kok kita foto sini foto. Jangan. Ntar saya kasih pantun dah. Jangan aja. Apa? Ketawanya wah ha ha kulitnya lepas. Bisa tahu lagi. Aki kan lawan gua. Tadi anak muda perasaan. Mak, pantaran lu mak. Antara dari mana? Gua kira itu anak muda orang tua. Kamu. Pakai peci lu. Mana oh ya? Lihat kecil gue di sini. Maraus jelek banget suaranya. Enak juga kagak suaranya. Gue bingung. Mana tumbuk mana orang. Gua nempak dia, Pok. Sama aja. Aduh, bukan. Jangan mau suaranya biar cakepan dikit apa? Lagunya ganti. Apaan? Pakai lagu Nisa Sabian. Gimana Yang begini lagunya dah. Ditakut. Lu bentaran. Abang Rian, tolong dilepas dulu. Abang Rian serius. Kotak terbuka deh kotak. Saya mau tanya nih Bang Rian serius. Masalahnya yang abang nikahin bukannya anak kucing, bener nggak? Maksudnya anak manusia yang dari kecil sampai dewasa dikasih sayangin sama orang tua, dikasih pendidikan agama, disayangin, dipelajarin dunia akhirat biar bener. Siap tanggung jawab dunia akhirat? Siap. Siap. Ganti posisi orang tua dengan kasih sayang yang lembut. Siap. Bismillah, di awal jalan kaki kanan maju dua langkah. Bismillah. Pawan bang, maju sih. Lu juga lu. Lalu Nggak ada asuransinya masalahnya. Pengantin mau dibacok kalau lagi. Gue emang bener. Biar saya yang lawan. Lu dua-duanya juga maju, gua nggak takut. Musik. Amit, kita amit. Amit gimana sih? Tadi lu ngeliat gua begini-begini masih aja. Oh, saya punya pantun buat Ibu. Aneh, coba. Bener. Petik-petik si buah kelapa. Cakep. Dibungkusnya pakai kain. Cakep. Mpok sih cantiknya nggak seberapa, tapi manisnya bukan main. Cepat ikan patin. Cakep. Lebih cepat lebih. Kamar sih. Bawa ke kamar. Ikan orang mah ikan sepat, ikan gabus lebih cepat lebih bagus. Emang siapa yang mau kawin sama lu? Modelnya begitu. Udah bukan ngapa malam pertama habis gua keracunan. Right, udah expired melawan gua. Terusin aja. Pala lu aja putus ini jalan. Beneran. Gua dibayar pakai duit beneran ya, gua beneran datang. Apa duitnya dulu? Bukan masalah mama nyuruh. Lu mah enak banting lah badan gua kena gini. Lu bukan pinggang gua berasa bener. Udah bang cukup sekiranya yang nggak siap bebesaran Bang Rian beserta keluarga. Soal bekal amang bang abang jagonya, ayah cuma mau bilang mangge bukan sembarang mangge buah kue ini dialap-alapin. Bangge bukan sembarang bangge menantu yang kayak Bang Rian yang dialap-alapin ahlan wa sahlan secara umum. Ya, masuk, Bang.